Di rib a rasúr tá ór an deas ein rib in jobh agus an tór anseo na Páidín Ó Raifeartaigh. Agus tá tór anseo faoi aircinál eisteach bheith éadaí eisteach hata buí ard agus rudí mar sin. So tá an bhéirsta seo faoi sin. Bríste gon básta bhí ar Páidín Ó Raifeartaigh, hata buí ard a bhí ar Páidín Ó Raifeartaigh, cos sa cuil arda a bhí ar Páidín Ó Raifeartaigh is déile mórása le Páidín Ó Raifeartaigh. Cé gur sé cinál eisteach a brenn bhí sé ná na mrá a bheála. Dréala mu de? Bríste gon básta bhí ar Páidín Ó Raifeartaigh, hata buí ard bhí ar Páidín Ó Raifeartaigh. Cos sa cuil ard a bhí ar Páidín Ó Raifeartaigh, déile mórása le Páidín Ó Raifeartaigh. Faifililá, faifililadí-ó, faifililá, faifililadí-ó. Tá curfá cinna cosú le páirteoireacht béal, níl aon ochla ceart ann. Tréir mu a ríiste. Bríste gon básta bhí ar Páidín Ó Raifeartaigh, hata buí ard bhí ar Páidín Ó Raifeartaigh. Cos sa cuil ard a bhí ar Páidín Ó Raifeartaigh, déile mórása le Páidín Ó Raifeartaigh. Faifililá, faifililadí-ó, faifililá, faifililadí-ó. Sa dá a bhéirsa, bríste go glún a bhí ar Páidín Ó Raifeartaigh, hata gan bún a bhí ar Páidín Ó Raifeartaigh. Cos sa buí ard a bhí ar Páidín Ó Raifeartaigh is déile mórása le Páidín Ó Raifeartaigh. Bríste go glún a bhí ar Páidín Ó Raifeartaigh, hata gan bún bhí ar Páidín Ó Raifeartaigh. Cos sa buí ard a bhí ar Páidín Ó Raifeartaigh, déile mórása le Páidín Ó Raifeartaigh. Faifililá, faifililadí-ó, faifililá, faifililadí-ó. Tréir mu a tór an a leog. Bríste gon básta bhí ar Páidín Ó Raifeartaigh, hata buí ard bhí ar Páidín Ó Raifeartaigh. Cos sa cuil ard a bhí ar Páidín Ó Raifeartaigh, déile mórása le Páidín Ó Raifeartaigh. Faifililá, faifililadí-ó, faifililá, faifililadí-ó. Bríste go glún a bhí ar Páidín Ó Raifeartaigh, hata gan bún bhí ar Páidín Ó Raifeartaigh. Cos sa buí ard a bhí ar Páidín Ó Raifeartaigh, déile mórása le Páidín Ó Raifeartaigh. Faifililá, faifililadí-ó, faifililá, faifililadí-ó. Tréir mu a curfá bhfuil bhain eile. Faifililá, faifililadí-ó, faifililá, faifililadí-ó. Maisib.